Hello, is mis Órla van Great Stoinby agus seo an seo mar acam fad a bhíos mí fuil. Steach seo in desk mór acam agus fad a bhíos mí ghéann fuil. Seo in bagge acam ha ag caran mí skippelte ach sé fad a bhí mí a cumul chuúrú a bhíos mí clachgach gachlan na ha mí fuil. Seo an inal acam sé genómi hawn is an ag mór ha gobsach ma agus an mór sin ha in overlocker, no serger. Sin inal eile ha ag gobel is on mar within stretchy no t-shirts is within shed seams gobsach ma hawn. Ha mi clech is seo, hi mi cúr in scrap fabric acam is steach is seo, so ha ag wan mar fo nachal really mór dior sy'n i gyn project yn leis. Agus an orsyn, bie a wan, agus fydd mi'n clachig mar footstool. Sy'n wardrobe acam, ha mi a cwmol na pattern acam. Hanyel tor an y drastisk, as gyda mi has cwyd estiach. Ach han hanger seo websach ma is on y pattern agus yn orsyn hain. Cwmol websach ri agus no. Ha mi a cwmol na fytyn ffwrdd eile acam estiach is seo. So nys nahan ydw acam ha tor acam ach hanyel eich o mar yn y ordw. Agus yn orsyn snahan nes mór is on seo. Seo is on an overlocker, an email overlocker. Jes an seo ha tirach ma miscellaneous Britain acam. Fara nachal bis an catch and cydymíad has. Ha is jaach seo, maar in jaar Stoinby acam. Patran beek eile ha labels acam cydjach a chanelni yn y flechus yn uri mór yn begin o'r barach. Agus patran eile. Agus yn orsyn seo ur is dal me gur mór a cho haifil so ha prwtfanin agus prwtfan eile metal is jaach yn fyr seo. Ha elastic is jaach yn fyr seo so ag ule rog suas. Agus tridach trimmings eile mar shoelaces is fun agus velcro for job and shin. Mi erich ha in mannequin acam so seo in pleisu fede hacam agus is dan yn egymor sgas fydd ni cwrtyn yn ysdiach ag sa shin so ma is dan y ffwrdd acam so tabel